нас в Коми традиция такая. Из дома надо с помощью звука злых духов выгонять. Так что я играю сначала куплет, потом все вместе поём припев, и после стучим ножками, хлопаем ручками. Хорошо? Такие вот. Думают, во, молодцы! Владимир Трошев. Володь, привет. Видза оланныд. А когда я услышал, что яркий представитель Республики Коми и исполняет частушки, я ждал кого-то постарше. Сколько лет тебе? Мне 21. Расскажи тогда, Владимир, почему именно частушки? Нет, частушек там не было. Я просто их знаю. Там была... А, серьезно? Там была известная коми-песня «Марья Моль» и вторая моя авторская песня, которую я сам написал. Да. Еще и авторские могёшь. Ладно, тогда частушки — это наш эксклюзив. Ура, ручки выше! Ну вот ми аддзылім интереснӧй тор, миян земляк Владимир Трошев Татарстанын петкӧдліс ассьыс сямсӧ. И ӧні та йылысь висьталас ачыс Владимир Трошев миян студияын. Бур лун. Видза оланныд. Да, рад бара тэнӧ тані аддзыны. Да, меным тоже тіянкӧд зэв гажа пукавны татӧн да сёрнитны. Видзӧд, тэ мен шанссӧ некутшӧм он сет мӧд мортӧс корсьны. Вот. Да. Тэ быдлаын, быдлаын дзик. И тайӧ бур. А збыльвылас бур. И дерт, ме ёна сійӧ дыр мӧвпа, кодӧс корны бӧръя, таво бӧръя менам передача петӧ, выльвося, да, и думайті, вот тэныд колӧ локны сы вӧсна, мый тэ сы мында гысӧ лэдзан ас гӧгӧр, да, и эм мый йылысь сёрнитны. Вот ӧні мый тайӧ Татарстанас вӧлі. Да, таво ми, наверно, зэв бура уджалам, ми уна тор вӧчим. Татарстанын вӧлі фестиваль на народных языках, шусис сійӧ «Голос М1». Ага. Зэв мича название. И зэв сэтӧн вӧлі гажа, мый сэтӧн только том йӧз вӧліны. Ага. Том йӧз нуӧдісны сійӧ фестивальсӧ, том йӧз сэтӧн сьылісны, гажӧдчисны. Вӧлі зэв уна мастер-класс, кытӧн позьӧ асьтӧ петкӧдлыны, мыйкӧ выльтор аслыд босьтны. Ага. Вот. Став Россия, да, ме сэні видзӧдла, сэні джигитъяс, и код сӧмын абу, кутшӧмкӧ сӧмын паськӧм абу, да. Даже тувинцъяс вӧлісны. Да. Да. Варганӧн на велӧдісны миянӧс, кстати, ворсны. А тэ петін. Косоворотка, гудӧкӧн, да. Вроде бы скромняшка, да. И кор заводитін сэні первой залыскӧд сёрнитны, ещӧ заводитін ворсны, сьывны, и всё, сэні пошло шоу, кыдз шуасны, да. Ну вот сійӧ, наверно, и колӧ, медым петкӧдлыны, что миян коми абу отмороженнӧйӧсь, миян татӧн абу зэв кӧдзыд, мый ми вообще ог двигайтчӧй, да, миян зэв сэтшӧм, ме век сійӧ висьтала, миян ӧти морт на 100 квадратных километров, так что миян, дерт, колӧ, да, активнӧйӧн лоны, и ӧдйӧ сёрнитам, и уна тор кӧсъям ставлы висьтавны, потому что некодкӧд сёрнитны. Вот и ме сэтӧн петі. Эз матыстчылыны сы бӧрын, это, выступление бӧрын, эз юавны: «У вас ещё много таких, да?» А, кстати, быдлаын юаласны. Да? Кытысь, типа, мый нӧ, ті югысь кытӧнкӧ? А миян комиын зэв... Темперамент, да, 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 активнӧйӧсь. Ми зэв, кстати, активнӧйӧсь. Просто миянӧс колӧ унджык разбег босьтны, медым ми этот, ыржӧдчим, мый сійӧ вӧчны. Ӧдӧп, ӧдӧп вӧчим, ӧдӧп. Видзӧдла, тэнад сійӧ манерас, да? Тэ век залыскӧд сідз уджалан. Давай, раз, давай, раз, давай, да, да. Кыпӧдан залсӧ. Спокойно, главное, сідзи, быттьӧ сідзи колӧ, тэ чувствуан, быттьӧ сійӧ верман залсӧ лэптыны. Ну, сійӧ, потому что, может, ме унаӧн кытӧн нин петкӧдчи, и сійӧ колӧ, медым залыд тэкӧд сьыліс. Ага. Мый нӧ тэ сьылін да и мунін. Но код тэнӧ запомнит. А если тэ тіян... Пробковӧй стена моз. Да, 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 да. Медым тэ и зритель вӧлі ӧти уровеньын. Ага. Ті ӧти морт кыдз бы, ӧти организм. И тэкӧд сьылӧны, и сійӧ воспринимайтчӧ кокниджыка. Миян абу кутшӧмкӧ стена, абу кутшӧмкӧ преграда. А вот тэ кор автобусын сьылан, да, мортыс мунӧ гортас, удж бӧрас, да, и мый сылӧн, эм кутшӧмкӧ сыкӧд диалогыс? Ну вот, сэтӧн, наверно, мый сійӧ, стенаыс ыджыдджык. Да. Да, потому что сійӧ, ну... Сійӧ эз ло концерт вылӧ. Да, да, да. Сійӧ вообще эз кӧсйы мыйкӧ кывзыны, да. Сыкӧд сьӧкыдджык, наверно. А кор концертын, сійӧ, да, кокниджык медым просто. Ага. На, локтісны именно, ме тайӧ... Видзӧдны, видзӧдны, да. Да. Видзӧдлы. Тэнӧ кывзӧны быдлаын, да? Казаньын кывлӧмаӧсь нин, да, и ме чайта, найӧ зэв ёна радлӧны. Сы вӧсна мый найӧ получитісны, мыйла локтісны. Вот. Но ӧні видзӧдлам нӧшта ӧти ролик. Бур? Да. Бур. Владимир, ме мый сюрӧ тан тӧдышта. Ме тӧда тайӧ местасӧ, коркӧ ӧтчыд сэні олӧмын вӧлі. И тайӧ местаыс Москва шӧрын, сідз? Абу. Ну, почти Москва. Почти. Ӧні тайӧ, тан, в пределах кольца, тайӧ Москва шӧр. Да, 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 да. Да, тайӧ Коми представительство Москва. Да. Кыдзи сэтчӧ веськалін? Менам зэв вӧлі мог петкӧдны ансамбль кытчӧкӧ ыджыд места. Кутшӧм ансамбль? «Исерга». Менам выйым ансамбль «Исерга». «Исерга», коді сьылӧ, да, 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 олӧ Кӧрткерӧс. Кӧрткерӧс. Да, Кӧрткерӧсын. И тэ накӧд уджалан? Да, да. Ага. Ме сійӧслӧн хормейстер. Хормейстер. Да. И ме кӧсйи новлӧдны, менӧ Москваын нин, менам вӧлі приглашение, мый ме сэтчӧ локта чолӧмавны от Дома дружбы народов коми войтыр, коді сэтӧн олӧ. И, значит, тэнӧ корисны ӧтнасӧн, а тэ... Да, да, да. Ӧтнасӧн, а тэ локтін ансамблькӧд, да, да, да. Потому что ме аддзи сьӧм, зэв ыджыд аттьӧ миян главалы, районалы, Сажин Константин Анатольевичлы, сійӧ отсаліс, сьӧм сетіс, мый ми сэтчӧ ветлім и гажӧдім коми войтырӧс сэтӧн, коді сэтӧн олӧны Москваын. Значит, ага, значит, Сажин, районлӧн глава, да, сетіс тіянлы сьӧм. Да. Мед ті мунiд Москваӧ. Ну, сейчас видзӧдлам нӧшта ӧти ролик. Бур? Бур. Видзӧдлам. Владимир, вот бара бергӧдчылам сьӧм дорас, да? Тэ шуин, мый тіянлы сетісны сьӧм, а ті мунiд Москваӧ. Ме аддзылі, мый тэ шапкаӧн по кругу ветлӧдланiд. Мый тайӧ вӧлі? Сійӧ вӧлі, кыдз бы висьталам, значит, флешмоб? Нет, ми сьылім сідз, сідз сьылім. Но йӧз босьтіс, и деньгасӧ босьтіс прям. Зептъясӧн пондісны миянлы сетавны киясӧн, потому что ми зэв бура сьылім, и ставӧн, и кодкӧ камераӧн, кодкӧ миянкӧд йӧктыны пондіс сэтӧн жӧ, и пондісны сетавны, и недыр мысти Эмилия дырйиыс пондӧ думайтны, шапкасӧ снимитіс и мӧдіс юкӧртны деньга. Но видзӧдлы, мемся старикъясӧс нуӧма зарабатывайтны деньга, да. Сійӧ миян зэв томӧсь, зэв томӧсь. Кытчӧ, вот ми локтім представительствоӧ, значит, ми сэтчӧ пырим, да, и сэтӧн пукалӧ женщина, значит, и сёрнитӧны сійӧс. Ой, кутшӧм пӧрысь бабъястӧ вайӧдісны, мый нӧ ӧні пондасны менӧ сьывны, пондасны нюргыны и нюргыны, нюргыны и нюргыны. Но водзӧ ми петім, пондім сьывны, сійӧс креслоясӧс жмитісны. Водзӧ миянлы только тай синъяс ӧзйисны ставлӧн, кыдзи ми сэтӧн сьылім, потому что сійӧс зэв томӧсь. Сьӧлӧмнас томӧсь. Вермасны лэптыны прям йӧзсӧ. Ну, кутшӧм руководитель, сэтшӧм жӧ и, как её, кыдзи метро вагоныс, да. Катласьыс, катласьыс муніс, да. Да, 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 да. Но зэв гажа тэ. Это же незаконная предпринимательская деятельность. А вот, сійӧ благотворительность. Незаконная предпринимательность, сійӧ мӧд. Благодарные люди, да. Кӧсйисны сетавны, ми жӧ некор эг мырддьы. Даже ведь номер телефонъяс. Вот аддзылін кӧ, да? А, сійӧ нин кор петім метроысь. Да. Сійӧ петім метроысь, миян милиционер висьталіс, полиционер. Да, полиционер, да. И нӧ сьылӧй, татӧн оз позь, только позьӧ ульчын. Ми, значит, ми почти ульчас петім, сэтӧн только лестницасӧ кайны, всё, ульч нин, всё, ульчын. Но ми сувтім, ульчас вӧлі кӧдзыд. Но татчӧ сувтам. А миянкӧд ведь уна йӧз петіс, коді сэтӧн миянкӧд мунісны. Сьылӧй нӧшта, сьылӧй. И ставӧн миян, ну, прям камераясӧн нуӧдісны миянӧс сэтчӧдз прям. Ми сувтім, всё, давай, бӧра сьывны. Йӧзыс, но 40 человек кымын, кыдз сійӧ лоӧ комиӧн. 40. 40 морт солісны сэтӧн. И ставӧн, некод почти эз пет метроысь, ставӧн снимайтӧны камера вылын, ставӧн пондісны танцуйтны. Володя, татшӧм бизнес-проект артмис, да? А сійӧ, кстати, быд колледжын, культураын, например, да, институтын висьталасны: Лёка, тэ ворсан кӧ инструментӧн, пета ворсны сэтчӧ. Медым тэнад грань между зрителем и между тобой сійӧ муніс. И тэ гӧгӧрвоан, тэ бура вӧчан или он. Бура кӧ, деньгатӧ сетасны. Да, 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 да. Ага. Ведь йӧзыс уна сулалісны. И ми жӧ некодӧс эг мырддьы. Сійӧ просто тойласны миян деньгасӧ, тойласны, тойласны. Но эн тадзи висьтав. Ставӧн петӧ ворсны. Гашкӧ, уна тойлісны. Да, интересный момент. Ну ладно, колӧ мӧдтор йылысь сёрнитны. Тэ не сӧмын улич вылын сулалан и ворсан и ловъя музыка, да? Тэ збыльысь музыкант, и тэ вӧчан профессиональнӧй музыкасӧ. Ӧні ми аддзылам неыджыд бара ролик. Ӟечбуресь. Бур лун. Сегодня мы в столице Республики Татарстан, в городе Казани, в одной из лучших студий звукозаписи записали песню на коми языке, народную, «Уна нывъяс чукӧртчисны». Зон-зон мича нывъяс, зон-зон муса нывъяс, ой, висьмӧма. Володя, тайӧ мый? Тайӧ Ирина Терентьева, значит, ветліс Казаньӧ. Ми котырысь. Да, ми котырысь. И сылы козьналісны запись на студии в Татарстане миян сьыланкыв, комиысь. Ага, ага. Мыйла сідз, потому что сценаын вӧлі морт, ачыс звукарь, и сылы зэв ёна окота вӧлі, кутшӧм тайӧ кыв. Ага. Кутшӧм кыв вылын тайӧс та сёрнитӧны. Ага. Ме кӧсъя тайӧскӧд уджавны. Ага. Медым видзӧдлыны, кутшӧм тайӧслӧн сьыланкывъяс, мый сэтӧн выйым. И сійӧ козьналіс миянлы сертификат гижны студия вылын миян сьыланкыв. Сійӧ локтіс, и миянлы мӧдӧдісны приглашение. Кӧсъянныд ті он участвуйтны, вот сійӧ «Голос Ам-1»-ын. Ме висьтала: о, дак татӧн позьӧ на сразу песнятӧ, как его, гижны. И позьӧ и сэтӧн. Тэ гижин сьыланкыв? Да. Гижӧм сьыланкыв, сьыланкывыс народнӧй, в обработке лоас, сэтшӧм, регыд сідзкӧ ми тайӧ аддзам. Да, январьын кӧсъям снимитны клип. Класс. Да. Ті пӧжанныд сьыланкывъяссӧ. Но сэтӧн не только ме сьыла, сэтӧн удмуртский Александр, вунӧді? Коді орччӧн сулаліс. Да, коді орччӧн сулаліс, сійӧ миянкӧд тоже гижис сійӧ сьыланкывсӧ, сылы вообще коми кывыс кажитчӧ, потому что удмуртский кывыс и миян коми кывыс матын. Вот. Бур, кутам виччысьны. Выль во лоӧ матынджык, кыдз шуасны, сулалӧ матынджык тэнад сьыланкыв дорысь, да? Сійӧ ми январьын на сьыланкывтӧ аддзылам. А выль воыс то буквально вот аски, аски выль во. И мый верман шуны миян коми йӧзыслы? Ме кӧсъя коми войтырлы висьтавны зэв ыджыд аттьӧ, мый миянлы отсаланныд. Кӧсъя висьтавны, мед ті некор эн яндысьӧй, мунанныд водзӧ, нуӧдінныд ас коми кывтӧ, нуӧдінныд ас культура, медым сійӧ сӧвмис и бурмис воысь воӧ. Аттьӧ, Владимир. И тэнӧ выль воӧн. Тіянлы сідзжӧ. Да. Но и ме, дерт, чолӧмала ставнысӧ, кодъяс видзӧдӧны «Юрган», да и коді оз видзӧд тшӧтш, ставнытӧ выль воӧн, мед выль воыс лоӧ бурджык важсьыс. Став бурсӧ.